Vo kanet kontadennoù e galleg ha kanañ e brezhoneg war ar leurenn all evit ar re all. Ur wech e oa daou zen yaouank. Daou zen yaouank pell-pell deus egile, daou zen yaouank entanet gant ar pezh o doa klevet ha dreist-holl gant ar pezh oa bet kanet dezhe. Pezhioù kanet dezhe e yezhoù bihan Europa, e brezhoneg hag e finneg. Ur wech e oa Elias ha Theodor. Bro Elias oa ur vro vras, gant miliadoù a lennoù, bordet gant gwez glas-stank. Ur vro liesseurt. Tommder ha sklêrijenn an heol e-pad an hañv ha teñvalijenn noz an hanternoz e-pad ar goañv. Hag ar vro-se oa bet ret da Elias treuziñ war droad, war vag, war varc'h, a-wechoù gant botoù-erc'h pe ski, betek Bro-Garelia diabell. Bro-Garelia lec'h oa bet kanet dezhañ Virsi. Vizgellar e finneg, Virsi, barzhonegoù kanet gant tud anvet Andrei Malinen ha eñ oa gouest da ganañ eizh kant gwerzenn, pe Aripa Perttunen. Aripa Perttunen oa gouest da ganañ noz ha deiz e-pad daou zevezh. Ha Mari Kettunen, barzhonegoù kanet, giz an istor-se deus ar C'halevala Mojennoù ha tud Bro-Finland, istor Ilmatar. Aukaisen sanaisen arkun Virsilipahan veriten Keritelen pan keralta Suorin salmun sammelolta. Daoust hag-eñ e vo digoret ar voest vurzhudus, ar voest leun a istorioù ha pozioù? Ha daoust hag-eñ e vez e vo kemeret ar chadenn vihan da lezel un istor er-maez? Ur wech e oa gwechall, gwechall-gozh memes. Ha d'ar mare-se pe a-raok ar mare-se marteze oa Ilmatar. Ilma giz an aer ha Tar giz ur spered benel. Plac'h an aer, Ilmatar oa er spas. Hep soñjal ober traoù ebet all. Un deus memestra oa deuet ur soñj 'ba he fenn. Hag ur soñj-se oa mont betek an dour. Mont betek an dour. Ha setu Ilmatar o tiskenn dre an aer. Ha diouzhtu oa digouezhet un avel kreñv, kri ha kalet, gouest da sevel gwagennoù ha spoum war ar mor. Ha setu Ilmatar o tiskenn dre an aer, ha war ar mor a oa miliadoù a zeñved spoum. Ha setu c'horf bras Ilmatar dindan an dour. Er mor oa-hi bremañ, o c'hortoz oa-hi, ha brazez oa-hi. Hag an amzer o tremen, kalzik amzer, 700 vloaz. Kaset ha digaset oa-hi gant avel ha red ar mor, d'ar c'hornôg, d'ar reter, d'ar c'hreisteiz ha d'ar gwalarn. Er mor oa-hi hag o c'hortoz oa-hi. Un devezh 'noa gwelet Ilmatar ul lapous dispar o nijal. Hag al lapous-se, un oad e oa, al lapous-se oa bet o kantreal davet ar c'hornôg, ar reter, ar c'hreisteiz hag ar gwalarn ivez, hep kaout lec'h 'bet da repoz. Hag en ur sell ouzh al lapous-se 'noa divizet Ilmatar lak he skoa hag he fenn-glin maez deus an dour. Ha remerket oa bet an enezig bihan tout gant al lapous, met penn-glin Ilmatar e oa. Ha setu an oad o chom aze, o chom a-sav aze. Hag ur pennadig goude-se e c'helled gwelet un neizh. Hag e-barzh an neizh-se, vioù, c'hwec'h vi melen hag unan all a-goste, liv an dir. Hag an amzer o tremen adarre. Met nebeut amzer bremañ. An amzer o tremen. Hag a-greiz-tout a oa ur vi o torriñ. Unan, un eil, an trede a oa krog-tan 'ba penn-glin Ilmatar. Flammoù ha tommder ha poan. Ha setu Ilmatar o fiñval he c'horf, he izili. Ha setu tout ar vioù kouezhet er mor ha torret int benn tout betek an hini diwezhañ. Met mod pe vod, deuit int da vezañ traoù brav, traoù brav ken-ken. Al lodenn vrasañ deus ar vodenn-ui zo deuet da vezañ an douar. Hag al lodenn vihanañ deus ar al lodenn vihanañ deus ar vodenn-ui zo deuet da vezañ an oabl. Ha tout ar traoùigoù torret, brizet, dluzhet zo deuet asambles da gentañ ha stlabezet int tout ha deuet int da vezañ stered lugernus en oabl. Hag an traoùigoù a chom war-lerc'h, traoùigoù iskis, traoùigoù griz un tamm, zo deuet asambles da vezañ koumoul o monet ha tonet gant an avel. Er mor oa Ilmatar, brazez oa hi c'hoazh, o c'hortoz oa hi c'hoazh. Oa ket echu he labour c'hoazh. Met se a vo un istor all. Hag d'ar memes mare, e Breizh, a oa Théodore, Théodore de la Villemarqué, Kervarker, o tastum kanaouennoù. Kanaouennoù e-kichen Pont-Aven, e Nin, Nizon giz 'vel ar re galleg, e Nin. E vamm sur a-walc'h oa diskouezet an hent dezhañ a oa skrivet traoùigoù 'ba kaieroù dastum Kervarker. Hag àr-lerc'h oa Kervarker o dastum e Bro-Dreger ur ganaouenn giz Fontanella. Istor gwir, La Fontenelle e galleg, Fontanella, ha gwerzh an emgav kentañ etre Fontanella ha Marie Le Chevoir deus maner Koadelan. Ha Marie Le Chevoir n'anaveze ket, n'anaveze ket Fontanella, met Fontanella 'noa c'hoant da zimeziñ gant Marie Le Chevoir evit kaout he madoù sur a-walc'h hag he arc'hant. Fontanella a lavare biken en Leon antreje. Fontanella 'neus lâret gaou, tremnet gantañ Plone ar Faou. Mene ar re a Blougonve hag ivez ar chapel nevez. Fontanella a lavare e Koadelan pa errue. Bonjour ha joa 'barzh an ti-mañ, ar benerez pelec'h emañ? Ar benerez a oa kousket, diwallit mat ma ho dihunfet. Roet din-me an alc'hwezioù, ma eo kousket me he dihuno. Ar benerez a lavare da Fontanella pa dihune. Ne gredan ket mont da vale, rak aon am eus eus Fontanelle. Ha klevet am eus lavaret ez eo un dibocher merc'hed. Ez eo un dibocher merc'hed. Ya dreist-holl pennerezed. Fontanella a lavare d'ar bennerez eno neuze. Morak Fontanella spontet outañ e-unan e komzet. Ar bennerez a lavare Dimatez vihan eno neuze. Matezh vihan ma sikourit evit kouraj na vankin ket. Un ach pennek a oa ganti ha gantañ gourdrouze da skeiñ. Pennerezig n'am skoit ket, petra 'maon c'hwi 'vezo nec'het? Ma c'halvan-me ma soudarded, pennerezig neuze grennfet. Pennerezig din lavarit Teufer ganin en douar gallek Da gabiten Ester arme Ha pried eus Fontanelle Gwelloc'h ganin mont d'ar Folgoad Ac'hann e welin tour ma zad Ac'hann e welin tour ma zad A ra kalz vad d'an daoulagad. Ha dimezet int bet Marie Le Chevoir ha Fontanella, met se a zo un istor all ivez. Ha poent eo bremañ lak ar pozioù hag ar marvailhoù 'barzh ar voest vurzhudus adarre. Ha mersi deoc'h.